Ас FM радиосун тыңдап жатасыздар. Кайрадан назарыңыздарда ободо жумага карай уктуруусу алып баруучулук жана котормочулук кызматта мен Уланбек Кылмырза уулу. Саламатсыздарбы? Кымбаттуу угармандар, биз ушул жумага карай уктуруусунда жалпы эле ислам дининдеги ибадат, адеп, ахлак, укуктук ушундай баалуулуктары жана алардын негиздери, деги эле ислам маданияты тууралуу уктурууларды улантмакчыбыз. Бүгүн биз ошол тарыхта болуп өткөн, ошол ислам маданиятынын жана исламдык көптөгөн ачылыштар болуп өткөн бир аймак жөнүндө кеп кылабыз. Теманы дагы Андалусиядагы ислам жоголгон мурастын аңгемеси, же болбосо жоголгон мурастын бир икаясы деген тема койдук. Ал үчүн бизге Түркиядан бизге агайыбыз келип отурат. Бурак Кара Булут агайыбыз, кош келипсиз. Саламатсызбы? Hoş bulduk. Негизи эле Бурак Кара Булут агайыбыз дагы ошол бизге Манас университетине алмашуу программасы менен келди. Өзү дагы докторант жана ошону менен бирге эле мугалим болуп эмгектенет. Бир эле теориялык жактан эмес, ошол талаада дагы, ар бир жерде дагы кыдырып көрүп, эки тарапты дагы алып кеткен бир агайыбыз десек болот. Биз ошол сиз менен өзүңүз дагы жакында эле барып келипсиз Андалусияга. Албетте угармандарга айтып өтөйлү, Андалусия тарыхый бир аймак, азыркы учурда Испания жана Португалиянын аймагы деп айтылат. Ошол жакка барып келипсиз. Анан деги эле ал жактагы тажрыйбаларыңыз, сиздин мындай таасирлериңиз кандай болду жана ошондой эле ал жактагы мурас кандай эле, ошодон айтып берсеңиз. Хош келдиңиз хожам. Сиз яны бу Endülüs'e gidip geldiniz, bizzat görüp geldiniz. Oradaki bizim İslam'ın mirası hakkında veya kendi gözlemleriniz hakkında bilgi verirseniz. Buyurun. Hoş bulduk. Benim adım Burak. Öncelikle tüm dinleyicileri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Ben doktora tez çalışmalarım aşamasında geçen sene bu zamanlar Ramazan ayında da Endülüs'te bir 5-6 ay bulunma fırsatına sahip oldum. Ramazan ayında da oradaydım. Sevilla şehrinde yaşadım ve orada çok güzel hatıralar ve çok güzel anılar biriktirdim. Size bununla ilgili bilgi vermek için öncelikle ilk olarak genel bir siyasi tarihinden bahsetmek istiyorum Endülüs'ün. Sonra İslam'ın o bölgedeki halkla etkileşimi ve onlara olan etkilerini anlatmak isterim. Yani dil, din, edebiyat, felsefe ile ilgili. En sonunda da bazı önemli şehirleri ve o şehirlerde kalan mimari eserlerden de bahsetmek isterim. Bu şekilde bir yol izlemeyi düşünüyorum. Albatta bugün ошол биринчи эле Андалусияга men albatta al жакка барып көрүп, кыдырып, саякаттап Endülüs siyasi tarihine baktığımız zaman İber Yarımadası'nın güneybatısında, yani Avrupa'nın güneybatısında, İber Yarımadası dediğimiz yerde yaklaşık 800 yıl hüküm süren zengin ve geniş bir medeniyetten bahsederiz. Bu dönem 711 yılında Kuzey Afrika valisi Musa bin Nusayr'ın Tarık bin Ziyad'a, komutan Tarık bin Ziyad'a oraya gitmesi emriyle, onun liderliğiyle başlayan bir fetih hareketidir ve 711-714 yıllarında bir fetih süreci vardır ilk olarak. Oraya tanışması bu şekilde gerçekleşmiştir. Elbette bu davet aslında bazı İspanyol krallıklarına göre, İspanya krallıklarındaki o Vizigotların iç çatışmasından dolayı bazı İspanyol tarihçilerine göre bu bir fetih mi yoksa bir çağrı mı diye tartışılıyor. Yani orada yaşayan azınlıklar ve İspanya Krallığındaki iç çatışmalarda diğer taraf Kuzey Afrika valiliğinden yardım istiyor. Gelin bizi kurtarın, İspanya Vizigot Krallığındaki o kötü muamelesine karşı bir yardım olduğunu söyleyenler de var. Bazıları da bunun fetih olduğunu söylüyor ama ne olursa olsun İspanya'da oraya Müslümanlar adım attığı zaman karşısına çıkanlar veya onlara zarar vermek isteyenlerle savaşmış ve oradaki yerli halk, özellikle Hristiyan
azınlıklar, yani Hristiyanlar fazla ama bazı cemaatleri diyelim, Yahudiler ve bazı Müslümanlar içeriye geldiği için çok sevinmeye başlamış. Çünkü dönemin yönetimi onlara çok zorbalık yapıp kötü bir yönetim sergiliyormuş, ama Müslümanlar geldikten sonra herkes mutlu olmuş, kurtarıcılar diye. Çünkü onların kadınlara, çocuklara, halklara, insanlara kötü davranmadığını biliyor herkes. Ve burada ilk fetih hareketlerinde Tarık bin Ziyad çok fazla kişiyle mücadele etmek zorunda kalmadan kısa bir süre içinde Fransa'nın sınırına kadar dayanmış. Pireneler diyoruz buraya. Yani İspanya'nın kuzeyini almışlar ve Fransa sınırlarına kadar hızlı bir şekilde gitmiş. Çünkü herkes onunla böyle sert bir duvarla karşılaşmadan hemen fethetmiş gibi görünmüş. Çünkü oranın halkları zaten sanki bunu bekliyorlarmış gibi, bir kurtarıcı gibi. Albatta ошол каратып алгандыгын айтсак болот. Bu fetih döneminden sonra 714-756 yılları arasında da valiler dönemi diye geçer. Burada da Kuzey Afrika'da görevlendirilen valiler oraya gelir. En nihayetinde 756 yılında Emevi Devleti biliyorsunuz çöküyor. Artık Abbasi döneminde Abbasiler prenslerini veya işte şehzadelerini yok ediyor. Ve işlerinden bir tanesi genç Abdurrahman, 1. Abdurrahman ellerinden kurtularak Kuzey Afrika üzerinden Kurtuba'ya geliyor. Yani şu an Kordoba dediğimiz yer. Ve orada resmi olarak Endülüs Emevi Devleti kuruluyor. Yani tarihçiler şöyle bazen yanlış anlatıyoruz. Endülüs tarihi 800 yıllıktır ama Endülüs Emevi Devleti o kadar değildir. Yani öncesinde bir fetih dönemi, valiler dönemi var. Sonra devlet kuruluyor. Devlet yıkıldıktan sonra da bir beylikler dönemi var. O yüzden tamamen Endülüs Emevi Devleti değil. Endülüs Emevi Devleti 756 yılında 1. Abdurrahman'ın Kurtuba'ya yani Kordoba'ya gelmesiyle, başkent ilan etmesiyle kuruluyor. Zaten bundan sonra artık o gelişim dönemi, büyüme dönemi başlıyor. En nihayetinde bu dönemin içinde 800 yıl sürenin içinde birçok hadise gerçekleşiyor. Albatta biz ошол Andalusya менен Müslümanlardan ortasında bu siyasi tarih sürecinde Emevi Devleti'nden sonra da dağıldıktan sonra da beylikler oluyor. Muvahhidler, murabıtlar diye değişik isimleri var ve Nasriler deriz. Ama bu süre içerisinde İspanya krallıkları sürekli geri fetih etme mücadeleleri yapıyor. Buna Reconquista derler İspanyolca'da. Sürekli toplanıp yeniden fethetmeye çalışıyorlar. Tam başarılı olduğu zaman işte Kuzey Afrika'dan bir yardım geliyor. Berberilerden veya işte Suriye'den. O yeniden fetih hareketi iptal oluyor. Ta ki 1492'ye kadar. 1492'ye kadar diyorum çünkü yavaş yavaş işte bütün şehirler alınırken en son Granada kalıyor. Granada Beni Ahmer Devleti var. Orada Nasrilerin yönettiği son kale olarak bilinir. 1492'de de son kalenin anahtarını teslim ediyor İspanya krallıklarına ve resmi olarak artık Endülüs yönetimindeki İslami hareket bitmiş oluyor ve artık 1492 bir tarih olarak kabul ediliyor ve bu tarihin başka bir tesadüfi boyutu da var. Kristof Kolomb'un karşı tarafı keşif ettiği o neden oraya Güney Amerika'yı keşfettiği yerlerle aynı tarihe denk gelir. Çünkü son anahtarı veren yani Granada Devleti'nin reisi İspanya krallıklarına verdiği zaman aslında Kristof Kolomb da onlardan gemi alıp gider. Yani böyle bir birleşim var burada. Enteresan bir tesadüf diyebiliriz buna. Elbette emi ошол Evet, siyasi tarihi böylece bitirelim. Normalde daha uzun ama yani asıl çok önemli, bizi etkileyen ve bilmemiz gereken yere geliyorum şu an. Ve bu bildiğiniz gibi toplumsal ve kültürel etkileşim. Çünkü dile kolay yani Osmanlı medeniyetini çok severiz ve uzun süre yıllar sürmüştür. Ancak Endülüs medeniyeti de 800 yıl gibi çok büyük ve etkili bir döneme sahip ve bu dönemde İspanyol halkı üzerinde oradaki Avrupalılar ilk defa böyle İslam'la tanışıyor. Çok enteresan bir şey bu. Yani Müslümanlar yaşam tarzıyla, mimarisiyle, sanatıyla, diniyle, diliyle, oradaki hatta tarımıyla bile o topluluğa bir şeyler getiriyor. Avrupa'nın kendi halkları da bunun içinde bir kaynaşma ortaya çıkıyor ve yepyeni bir şey ortaya çıkıyor. Bu medeniyetin adına da biz Endülüs diyoruz.
İstersen bu girişi yapalım, ondan sonra daha örnek detaylar vereceğim. Elbette bu Örneğin mesela en büyük örneklerinden biri, ben Sevilla şehrinde yaşarken böyle çok duygulanmıştım. Orada çok büyük bir park var. Maria Luisa diye bir park. Yaklaşık 100 hektar alanında, içinde böyle Plaza de España meydanı dediğimiz büyük bir İspanya meydanında şekillini yapmışlar. Oraya gezerken fark ettim ve oradaki rehber arkadaşlarım söyledi. Kur'an'daki cennet tasvirine göre yapmışlar orayı. Ağaçlar, böyle havuzlar, kuşlar, çiçekler, harika. Gezerken böyle cennette gidiyormuşsunuz gibi. Kur'an-ı Kerim'deki cennet tasvirine göre yapmışlar. Ve özellikle binaları, mimarisine baktığımızda müdejjar dediğimiz bir mimari var. Yani bu İspanya'daki mimarlarla Müslüman mimarların ortaklaşa çıkardığı, onlardan etkilenmesiyle, yani Müslümanlardan etkilenmesiyle çıkardığı şeyler ve genelde böyle işte fayans şeklinde çiçekler, motifler, bizim İslami motifler ön plana çıkar. Bunlar özellikle mimari alanda karşılaştıklarımız. Nerselerde dağı körüp sesseň bolat. Evet, bu mimarinin yanında bir de dil çok etkilemiş. Yani hatta Kurtuba'daki büyük bir din alimi Alvaro şey der. Herkes Arapların dilini, şiirini, felsefesini okuyor. Onlarla çok birlikte vakit geçiriyorsunuz. Latince İncil okumayı dahi unuttunuz diye böyle bir isyan eder. Tekrar yeniden toplanmamız lazım. İnsanlar dinini unutmaya başladı falan diye bir serzenişte bulunur. Ama bunu Araplar veya oradaki Müslümanlar bilerek yapmıyor. Diğer halk o kadar sempati besliyor ki onlara. Çünkü hem İslam'ın ahlakını getirmişler, hem de böyle bir medeniyet var. Bu Batı'nın karanlık Orta Çağ'ın yanında e, doğudan gelen bir medeniyet. Adamlar bilimle, felsefeyle ilgileniyor ve onlarda normalde bunlar yasak o dönemde. Bunları görünce şaşırıyorlar tabii ki. Elbette bu Evet, dediğim gibi daha fazla hemen uzatmayacağım. Demek istediğim anlaşılmıştır. Ancak yani bilim dünyası maalesef bizim özellikle Doğu medeniyeti veya bizim Anadolu'da da İbn Rüşd'ü çok iyi anlayamadık. Ancak Avrupa'da dediğim gibi aydınlanmanın başlangıcı sayıldı. Latin İbn Rüşdçülüğü adında böyle okullar, akımlar kuruldu. Ve bu o dönem nasıl bitti? Maalesef Kurtuba'da dediğim gibi yine 400 binden fazla yazma eser varmış. Ve bunlar bazen kendi işte Müslüman halklar kendileri yağmalamış. Bazıları da işte savaş esnasında yeniden fetih esnasında İspanyollar onları yağmalamış. 400 binden fazla kitap vardı ve dönemin batılı alimleri o kitapların yarısıyla bile biz neler yaptık elimize kalanlarla. Hepsi olsaydı belki uzaya çıkardık falan diyorlar. Yani bu bilimin gerçekten sağlam bir temeli vardı. Sonuçta Aristo'nun mantığı ve Kur'an'daki o İslam delillerindeki Burhan delili gibi meseleler mantık ve rasyonel bir düzlemde Avrupa'ya doğru bir taşınma süreci yaşadı. Ve gerçekten de bu insanlar muhteşem hukukçulardı, tıpçılardı, astronomiydi ve aynı zamanda din adamıydı. Yani İbn Rüşd bir kadıdır. Böyle fakihtir. Bu adamlar atıyorum yatsı namazını kıldırıp cübbesini çıkardıktan sonra gece gökyüzünü incelemek için çatılara çıkarlarmış. Yani bilimle dinin ne kadar uyum içinde olduğu buradan görünür. Ama maalesef ne diyoruz? İşte din ve bilim çatışıyor. Aslında birbirine ilgili değil. Bu Katolik bir düşüncedir. İbn Rüşd de hep bu yüzden yeniliğe açık olması gerektiğini ve insanın taklitçiliğe karşı çıkarak taklitçiliğin ötesine geçmesi gerektiğini söyler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 600 küsur ayette düşünmez misiniz, akletmez misiniz, yorumlamaz mısınız? Yani hep bir akıl ve düşünce ön plandadır. İbn Rüşd de bunu din ve felsefeye birleştirerek ikisinin de bir olabileceğini anlatmaya çalışan büyük bir hem filozof hem de alimdir. Elbette biz izlenүү menen karaşkan. Evet, şimdi burası benim için çok önemli bir yere geldik. Asıl mesele biraz uzun ama buraya bir arada verip ondan sonra daha sonuca doğru geleceğim. Yani dediğim gibi Batı o Endülüs medeniyeti, Endülüs hakimiyetini sağlarken Batı gerçekten Orta Çağ karanlığındaydı. Yani Engizisyon mahkemeleri vardı, katı bir kilise yönetimi vardı, bilim adamları bilim yaptığı için, gökyüzünü incelediği için işte melekleri mi inceliyorsunuz siz diye Allah yani kitapta yazıyorsa, İncil'de yazıyorsa tek doğru odur. Bilim yapmayın diye yakılırken, öldürülürken, idam edilirken
Bizim o batıdan doğunun getirdiği medeniyette biliyorsunuz peygamberimizin de hani bu ilim öğrenin, ilim her zaman önemlidir. Çin'de de olsa gidin alın sözü üzerine ve sürekli ilimle uğraşmak için her türlü ilim kapıları açmışlar. Bu noktada gerçekten hani abartıyor gibi olacak ama bir tane Hristiyan o bölgedeki bilim adamlarından bazıları bu ruh hastası, sinir hastaları oluyor ya onların Kur'an-ı Kerim veya müzik eşliğinde yani müzikler eşliğinde iyileştirildiğini görünce oturup ağladığı falan söyleniyor. Diyor ki biz bunlara Avrupa'nın diğer iç kısımlarında içine şeytan cin kaçtı diye yakıyoruz. Siz nasıl bir medeniyetsiniz de bunları şifalandırmak için onların hasta olduğunu kabul edip tımarhane vardır yani. Tımarhane diye hastahaneler kurup bunları iyileştiriyorsunuz. Yani bu hep bir özentilimiz vardır ya Batı medeniyeti diye. Aslında medeniyetin beşiği doğudur. Yani bu o zaman Bağdat'taki o Beytülhikmelerden gelen Endülüs aslında Beytülhikme ile Bağdat'taki doğudakilerle yarışır. Bilim açısından. Biz geri kalmayalım çünkü Avrupa'dayız. Sürekli yarışırlar ve o kadar iyi insanlar ve büyük insanlar yetişmiş ki İbni Tüfeyler, İbni Baceler, İbni Hazmlar ve en önemlisi İbni Rüşd'tür. Yani İbni Rüşd Batı medeniyetinin en önemli nasıl derim derler hatta bu aydınlanmanın ilk adımı onunla atılmıştır derler. Tabii tüzgöndüğün aytsak bolat. Evet öyle de böyle bir tarih yaşanmış ve orada şu anda bile gitseniz bir kozmopolit bir birliktelik, bir kültür göze çarpıyor. Vaktimiz de yavaş yavaş daraldığı için şöyle önemli şehirlerinde ve sonuç olarak birkaç bir şey daha söyleyeyim. Oraya gittiğimizde göze çarpan çok fazla detay var ama en büyükleri, en önemli gezeceğimiz ve göreceğimiz ve İslam tarihine, sanatına veya mimarisini bizi karşılayan 3 tane şehir var. Birincisi Kurtuba, eski başkentlerden. Kurtuba Camii var. Şu an hala hali hazırda Meskite Katedrali olarak faaliyet gösteriyor. Bir kısmı mescit yani cami ama orası sadece gezi için açık. Yani orası ibadete açık değil. Caminin yarısı katedral, kilise. Orada Hristiyanlar ibadetlerini yapıyor ama biz yani Müslümanlar sadece gezip görebileceği bir yer. Bununla ilgili bazı videolar çekmiştim. Oranın mihrabı çok güzel mesela. E, Bu detaylar var. Onları anlattığım bir videom vardı YouTube'da. Sevilla'da ise büyük bir dünyanın en büyük gotik kilisesi vardır. Ama eskiden İşbiliye Ulu Camii'ymiş orası da. Orası da yine yeniden fetih hareketleriyle tekrardan kiliseye çevrilmiş. Ancak orada duran kalan bazı şeyler var. Kapısı ve özellikle minaresi. Minaresi çok büyük 105 metre. Onu yıkmayıp üzerine sadece çan koymuşlar ve çan kulesi şeklinde kalmış. Onun yanında kapısında mesela büyük bir kapı var. Çok hoşuma gitmişti benim. O kapıyı değiştirmemişler ama küçük küçük Arapça işlemelerle kapının üzerinde yazar. El mülkü lillahi. Yani mülk sadece Allah'ındır. Kiliseye dahi girerken o kapıdan giriyorsun böyle. O çok etkileyici gelmişti bana. Diğer bir şehrimiz de Granada şehri. Granada'da devasa bir saray var. El Hamra Sarayı. O dönemin matematiği ve geometrisiyle yapılması mucizeymiş gibi gösterilir. Hala bazı bilim insanları der ki yani bu o düzeyde o matematik bilimiyle bunu nasıl yaptılar? Suların altından geçmesi, bazı detaylar var. O da tabii ki çok detaylı burada konuşamam ama orası da çok muazzam bir saray. Zaten o kırmızı saray demek gibi bir şey. Çünkü güneş batarken böyle saray uzaktan kıpkırmızı görünür. Harikadır. Ve bu Granada şehri. Oşol yerden imin aşol Granada'dan çıkan. Evet dediğim gibi çok fazla detay var ve bu programa bile yetmeyecek kadar ama son olarak söylemek gerekirse yani İspanya'da bazı bu birikim sonucunda çok çok güzel bir konsensus yani bir kozmopolit bir kültür ortaya çıkmış. Farklılıkların oluşturduğu bir konsensustan bahsediyorum. Yani içerisinde Yahudilerin, Arapların, İspanyolların, Çingenelerin, flamenkonun çıktığı birçok kültür bir arada yaşamış ve bu kültür insanlara yeniden bir toplu halde nasıl yaşanılabilir bir medeniyet olabileceğini gösteriyor bize. Tabii ki sonrasında yine İspanya krallıkları geri geldiğinde çok kötü senaryolar da karşımıza çıkıyor. Mesela zorla Hristiyanlaştırılan Müslümanlar var. Bunlara Morisco denir.
Bu insanlar çok sıkıntılar çekmiş son dönemlerde. Abdest, namaz almaları yasak, oruç tutmaları yasak, zorla yemek yediriyorlarmış. Ve bazılarının mesela nehir akıyor diyelim, nehre günde bir defadan fazla gidemiyor abdest alıyor diye. Bunlar maalesef böyle toplumların içindeki o katı yönetimlerin içinde oluyor ve hala da günümüzde var biliyorsunuz. Yani insanlar, savaşlar her zaman kötüdür. Ama Endülüs medeniyeti 800 yıl boyunca toplu halde nasıl yaşanabileceğini ve o renkli çeşitli kültürün nasıl bize bu kadar güzel olarak anlatılabileceğini göstermiştir. Umarım sizler de oralara gidip görme fırsatına sahip olursunuz. Ben şimdilik teşekkür ediyorum. Сизге да чоң рахмат билдирем, Бурак агай. Бизге ошол Андалусиянын тарыхынан баштап, ошо Андалусиядагы ислам маданиятына жалпы эле адамзатка, инсаниятка кошкон салымы, илим, билим, философия жана ошол жерден чыккан аалымдар Ибн Рушд, Ибн Туфайли, Ибн Хазм болгон жана ошол жерде ар кошкон элдеги бир маданият кантип жашагандыгын бизге өзүңүз дагы көрүп, саякаттап, бизге угармандарга аябай пайдалуу бир сухбат маек кылып бердик. Сиздин академиялык чыгармачылык, жалпы эле үй бүлөлүк иштериңиздеги албан ийгиликтерди каалайм. Өзүмдүн атыман жана угармандардын атынан сизге ыраазычылык билем. Бар болуңуз. Çok teşekkür ederim. Çok rahmat. Allah razı olsun. Ардактуу угармандар.